Gel şar ma diyar Xarpêt ra reyna zî ma bi xeyr merheba. Etya ma vaj wek, dol, niyozkî, xêd, zon ma ra hema eşkên pîrûna vaj. Xêdê vêr qeley Xarpêt a. Qela nika nê diyar a. Pê hêt kiştê qelew. Ê, ma hela bîn pêr cuwa ra, ija ra ont, ew ciya, itya yona ca. Eke itya ini cuwa ver, itya ra nasen, daron ra nasen, embazên. Ija ra von, Hüseyinî, tarîh Hüseyinî. Tarîh Hüseyinî rîyer bazirgan o ha, rîyer înson şîn ciyer, şîn ciyer, ija ra amên cuar, yanî eke mi Xarpêt, heqeten ez Xarpêtij a, newi ra vajir, mi newi Xarpêt, Xarput, ci ra von qele ya, mi newi dî. Mi va deqe cuwa ver têna qele ya, ez ame cuwa ra yo bajar o yanî, yo bajar. Zaf rind. Inî cok dare asêna uca d, engiştê mi ra wet. Ija amnan, yo caw, derbxano nî? Debexane. Debexane, yanî debexane ca derî. Ne şîfalî awa est. Şefalî awa hewa, awa tede esta, awa. Awa şîfalî jî esta. Aynen, eke uca d von ruec tîj pîrî nêdona yanî, ha. Tîj nêgena. Tîj nêgena. Tîj nêgena. Aynen, aynen. Ez ke yen, etya yo mescîda qişkek a. He, uca mescid ya, o karşı caw gasen işte Meryem Ana Kilisesi esto, bu binê qele de. Hemen kenarı. Bin qele de, o caw sipî esto. A şima vînên bin qele bo yo, çîyo sipî esto, embazên. Tîya ra gor asen, sipî asen, ija Meyrem Ana Kilisesi yo. Vercî Meryem Ana Kilisesi. Suryanî Meryem Ana Kilisesi bin ijê do. Etya ra ez ona bîr, ez yena ma weta şên. Wela to dîrê şîrin. Bo tira vaş û pilax, pilaxê payîz û çero newi, haw binda ben kuye yen cuar. Ina pilaxa ki bîya bej, ina êdî para, çero bîn newo. Vera wisar o hin, êr 6ê aşmê, aşma gujik o, nêzikî bava şibat. Itya ini fer bû binî zimo, hima vor neheliya. Vor erdesta. Vizêrnî perey vor varay. Epey vor varay. Vizêrnî perey vor varay? Vizêrnî perey 12 santîmî vor varay. He. Nê kerre kerre çakmak ra virazya. Înca yo mescîd o. Hani girişê o cayê, hani cayê çilayan o. Verî çilay naynî înca. Ê, verî çilay nêse, qendîl çilay. Ha, qendîl nayn ser, çilay nayn ser, maqsad millet amen şin nimaj kerd, çi kerd. Ê, ma von çilay, qendîl, o qede. Tiya zerrê mescid. Zerrê mescid o. Tabii ki tiya vercî belli ki çi, yanî von ya nîzamîye xoca. Bazirganî jî yên şên ya. O qedî bu çarno mescid belli yo. Peki ma ona şi, şi tomafîlê xo nişt, tomafîl. Nê şima von tomafîl? Ma vonê, yanî araba ha. Araba ma vonê, araba vonê ma. Araba erebkî ya. Yanî zaten ma vatê tomofîl. Nika erebkî, Tirkî ya nara. Erebkî normalde zan ra hiç yew zan ra kelîman nêgeno. Lalakin bütün zanî erebkî ra kelîman genê. En vanê. Ha, 12 000, 13 000 kelîme tede esto. Tirka bonî Tirkî, Tirkî çend hezar kelîme estê yanî. Tirkî pîyer top kerda pîyeser, tabî ew zî yo zono, yanî cigêra ci rê hurmet bigir. Erê. Ew zî yo zono, mesela ma vaj kî rey rey embaz xelet qise kenî, von îşte zon Tirkî zono nû, eger zonî kî sî ma vajê, ez texmîn kena vêr 1000 serr o çî. Aşiq Veysel yin mesela weş Tirkî kilam vatê yanî. Ene zî tarîhî yo çî îşte bu. Kerre mezîl ez texmîn kena. Kerre yanî. Ene kerre tabî kî kerre mizêl ona gird nêbina ama sey mizêl, sek tu niva aynî kerre mizêl a, sey bejnê yo merdim a bo tira. Nê yo surname ser nuşto. Surname ser nuşto bo tira, sarê înson esto ha. Yanî kam ser? A bo tira. He. Ama Urartu ca nuşto wa, ferqindey? Urartu ca nuşto, aynî, aynî. Eke tarîxçî, arkeolog inî çîyon rind fam kenê. Inî mutlaqa na kerre yo cad qeyd esta. Tabii, tabii. Esto mutlaqa. Caw ma vanê ke tîj nêgena enca o. Yanî Etya tîj nêgina amnan. Amnan înca tîj nêgena. Ama normal asmîn asen qey tîj ne, tîj îca ra vijîna ama inî dar zaf bên çî, zaf bên pel genî. Pel genî, semedê ya in orte tîj nêgena. Eke tabî tiya terk bîyo, ew cuar zindî ganî bi, ew cuar milet zaf ib. Îca çunkî yê estî. Ama etya amnan, amnan ana ganî beno mesîre yanî. Alanî yanî ca çin ti roj yanî beno. Ha, amnan tiya ca çin çi roj şima vanê, nîye? Înca zerfexane yanî. Abo ene baxçe etya şima von tîj nîgen. Çunkî dar pîyer pel genî. Pel ken. Dumarê xo gureto. Carvan bo dabaxane, şifali su, ino. Tarihi Hüseyinlik yolu. Tarihi Hüseyinlik yolu. Ino yanî. Ha, ene tarihi încar çun acir. Tarihi Hüseyin yolu, in rêyer ino ha, bo belî. Ew rêyer cuwa pê, ew tu va cuwa pê yo. Ino ha. Ew Fethahmet yolu. Fethahmet Baba ser. Ew şen Fethahmet ser. Etya ama tarîhî rêyer ino, ew çax erebê tomofîl çinê. Tiya ra pê astoro, pê heywanê şînî ameyne, in rêyer tiya ra şen Husênîk. Eke hin ço nişoxilneno, ew semedê sebû bîyo çî. Rêyero kihan. Rencber Ezîz vatên, ez nêweşa amo celado. Ti şonê ame hono doy. Ez nêweşa amo celado. Ti şonê ame hono doy. Etya ma va çîyo nê? Ca dabaxane o. Ca dabaxane o. Ca cay cenîyon o. Aper cin bînî camîyan. Camîyan cenîyon tiya. Înca cenîyan o, ena kişta bînî zî camêrdan o. Tiya awe şîfa gêrêncê awa, sê zîyar ma vaj. Enê zî hema îşte asenê dês mêsê xirabey îşte. Enê viraştê verînê, ha, viraştê verînê. Viraştê verînê ha bo tira. Kamerê ma tabî kî nent nancina belkî. Dêsî verînî hema ja asen ina guazîye ra cuar. Ana qede viraştê verînî. Belê. Tamam. Kênê dînê dilal ez mêr xu niqehrîyen la tu hesret şiyanî ez gondoy. Reyna zî merheba.